Evet, gördüğünüz ebem gümeci. Ebem gümeci çiçeği. Bunun çiçeği bronşit, öksürük gibi, balgam gibi rahatsızlarda etkilenir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Bu çiçeğinin çayı içilir. Yerken tabii böcek olmaması gerekir. Evet, balgam söktürücü özelliği var. Fakat tabii ki bronşitte tıbbi kekik, Thymus vulgaris gerekir. Sinüzitte Afrika sardunyası gerekir. Boğazda bademcik enfeksiyonu varsa tıbbi ada çayı, Salvia officinalis gerekir. Yani bu da böyle balgam söktürücü. Mukus içerir. Faydalıdır. Çok güzel. Tıbbi ama her şeyi iyileştirir. Bazıları kanser tedavisi vesaire vesaire diyor. O kadar da değil yani. Güzel bir bitkidir. Saygılar.